The Bro, Ragettli, hat ein Video gemacht, 7 Meter Backflip Dive mit dem Bike. Der hat irgendeine Rampe aufgestellt und ich weiß schon ganz genau, wo der Spot ist. Der, wenn ich mich nicht täusche, ist der in St. Moritz. Dort haben nämlich der Can und ich, genau auf dem Steg haben der Can und ich auch ein paar Shots gemacht beim Roadtrip. Wer verliert, muss go Brugg gumpen. Das wäre eigentlich schon mal ein Format. Wer verliert, muss von der oberen Brugg gumpen. Das wäre schon heavy. Da hätte ich keinen Bock zum Verlieren. Hey yo, what's good, everyone? Welcome back to another vlog. Today is the first day I'm not in military anymore. I had now 15 weeks of military and I am in a really good shape. But now it's time to do some other stuff again. I will go to holidays next week. And look at this. So that's our plan for today. My brother built a jump and we go to St. Moritz today. The weather is not St. Moritz. Really great. It's raining. Yeah, but whatever, we're still gonna go there and we're gonna try to put that jump kind of on a bridge and then jump from the bridge into the water with a bike. I need to go buy a scooter. I don't have a scooter, and maybe with the skateboard. So yeah, should be interesting. And now we Bro, mit dem Skateboard legt sie doch einfach safe auf die Fresse bei dieser Schanze. Oder bin ich lost? Du musst auch viel Speed haben, gerade bei dieser Rampe, wo sie es anstellen, dass sie nicht leckt. Ah, ich weiß nicht, ob das passieren wird. Try to put the kicker in my car. I'm not sure if my car is big enough, but I hope so. Ah. Oh. Oh. Please. Alter, das wird hure tight. Das wird richtig. So let's go back to the beaches where I always make you Hast du eigentlich die Nummer vom Jonas Ems bekommen? Wieso sollte ich die Nummer vom Jonas Ems bekommen haben? To the forest where we found a hidden path, to the summertime of 2005 when we were still alive. Alright, we made it to the spot. The spot is gonna be this thing. Zähne, wenn nicht die Polizei kommt und sagt, haut ab, Digga. Da kommt doch 100 Pro die Polizei. Up there, we're gonna put the jump that John made on top there and then try to jump with the scooter, with the bike into the water. It's around 5 to 7 meters to the water, and maybe with the jump you will reach maybe 10. And yeah, still currently so many people. That sucks a bit, so we have to wait. Hopefully it calms down so not everyone is watching the whole time. John is preparing the bike. Was meinst du? And I also bought a new scooter on the way here. Zählt. I don't have a scooter, now I have. And I For try. What? For? Ich sag zu 100%, sie verlieren den Scooter im Wasser. Easy Zähne, wenn die Polizei kommt. Ja, safe Zähne, Digga. So, da geht's los. Und ist easy. Okay. Okay, testing the bike. Die gute alte Schwimmnudel haben sie ans Bike dran gemacht, Digga. Sehr nice. Oh, it's approved. Approved. It's approved. Easy. Brand new bike, let's hope it won't go underwater. Ich bin wieder da. Einfach kommt eine Meldung, dass der Stream abgehackt ist. Das sind ja Bedingungen wie beim Milo, Alter. F, fettes F im Chat. Big L, Alter. Großer L, großes L für mich. Shoutout, Digga, an mein Internet. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Because it's brand new. Was ich vorher noch wollte sagen, ich finde die Flasche hier mega nice, weil sie auch noch dran gebunden haben, dass das Velo schwimmt. Das wollte ich sagen. Und dann hat das Internet gedacht, aha, tu ich mal abkacken, alles easy. Es sieht so scary aus. Ich hatte so Angst, dass, wenn ich so fahre mit dem Velo, so, weißt du, so wie man das Velo fährt, fahre ich so. Und dann gehe ich auf die Rampe und dann mache ich wupp, und dann haue ich den Kopf einfach Vollgas hinter an dieser Rampe an. Ja. Für das gibt es einen Helm. Auch nice, dass ich genau jetzt stoppe übrigens. Jo, aber Digga, wenn du so den Kopf anschlägst, du bist einfach lost. Nice, dass ich genau dann stoppe, wenn man am Ragettli sein Ass recht nice sieht. Dude. Digga, der hat weh gemacht, der hat weh gemacht. Aber ich würde so gern von dem Spot gehen. Ich glaube, ich fahre einfach irgendwann auf St. Moritz mit einem Kollegen oder zwei und dann gehen wir dort ein bisschen senden. I landed on my belly. I tried to throw the bike away, but it was just in front of me. That was super scary. Alter! Dein Dächli, Mann. Das ist richtig. Junge, ich has- Könnte ich auch, Digga. Also schau, bei mir wäre es so: Zuerst würde ich den Kopf am Gelände anschlagen, weil ich zu wenig weit raufkomme. Dann würde ich im Wasser auf dem Velo landen und dann hätte ich absolut keinen Bock mehr. Aber das Nice daran wäre, dann könnte ich keine Videos mehr machen und dann hätte der mehr los. Oh, on my last backflip, that hurt. I landed on my belly and on my face, but I'm done. I'm super stoked that I did it. The backflip off that crazy bridge, 7 meters. And I'm not gonna do anything with the scooter or with the skateboard because we tried it with the scooter and the kicker broke. Yeah, it's Qualität auf China angelehnt. It's a little bit sketchy, so I'm gonna leave it with the bike. That was already scary enough. Like, the first backflip with the bike, my heartbeat was on 180. I was like shaking, like, but yeah, I did it thanks to Losli. China-Qualität wie mein Stream. Wie heißt du? Coco? Ja, Digga, den Namen kannst du nicht mehr aussprechen. Aber bannen. We did a Samsung campaign. We tried the new Samsung S20. Ich will ja nicht sagen, aber. Ja? Did some amazing clips thanks to John behind the camera for building the jump. And yeah, I think that's a wrap. We're gonna go home. I'm super cold. The water was really cold because we're 1800 above sea level. So yeah, the water was cold. Gonna go back home and that's it for the vlog. Make sure to subscribe, join the Air Squad, leave a like here, and I will see you in the next one. Peace! Peace. Make sure to subscribe and hit the head on the rail if you jump into the sea. Aber sieht sehr nice aus, der Spot. My heart.